Praise the Lord, hallelujah. Kristoni takokte bukuk song kaitor kaham bini hamjak ma pai playa. So tini cheng Christmas no tui diawi tongo o din rogo. So ang tini norok no kaisa kaitoni kok thuma kaham norok no share khanem chungo obong ke gospel Mathai chapter 8 verse 5 ni simi 11. Mathai chapter 8 5 ni simi 11 oro cheng kokbok rogo hai ni sijak nugo room ni sengkrak okra ni seleng no Jisu hamrumani. Praise the Lord, hallelujah. Orung thokmao kbama srengjak nai tongor chini langmao. So o Christmas ni jorawo cheng o elambak ni kok thai no cheng bujiwi nai man khangangke chini langmao kbangma slai jak mung rok phainai. Tai slai jak mung phaima bai cheng Jisu no chini khapango yachagi nai manai. Abang bagi fadi tini kok tu makaham ceno tama freng nanai abang tu kisah seman layana. Seng elam bago puri kenugom room ni sengkrak kroksa bini seleng belai kena hamyak lai tongka belai kena jengjalok lai tongka kulumbai kaklia belai situation eba serious ngai tangka pia jorawo bo Jisu kotu makaham piri tongo Jisu hamiano hamro hma akokno bo khanaka tai bo akokno poito bachao Jisu bini a selengno hamrimano hnai haini bagai bo Jisu ni thani phaika Jisu ni thani phai bo koika bini selengno hamrnani bagai ge ang okok norokno sai khnarna muchungmani ge belai kotor srengjak nai tongo tai bini a koimano nugui koroksa room ni sengkrak leader koroksa koimano nugui Jisu khanang jagai bosaka ang nini logewo thangana nai Jisu a sengkrak ni logewo thangai a selengno hamrana ni muchung jak phanose pia a sengkrak bo haini saka hoda hayako ani nogo nono kasarna ang chukya tamsaka kanadi verse 8 ani nogo nono kasarna ang chukya o sengkrak saka okok belai kno srengjak nai tongo ani nogo nono kasarna ang chukya ni aseleng saka so ani kristoni takuktei bukuk song o reading rogo chengpori khangangke kok bangma sajak nai tongo but ang tini norok na kaisa kok sanam chungo tini a room ni leader belai khana Koinene borok a Jisu ni jorawo room ni sengkra rok no jotono borom ruom jotono khulumbo jotono borok no borom khlai tongo borok ni biskango belai khana kotor tai sikha dikha ganang borok abang bagi borok cugjak borok be borom rejak nani piani kristoni ta khuk bukhuk rok asuk position kotor asuk leadership ni kotor sengkrak phano pia bo bini seleng ni bagai Jisu no koinani phaikha hamrana ni bagai pia asuk ke Koinene borok pia jodi bo muchung khangangang ki khoroksa sengkrak ng Jisu no domrok ruwi tlangai thangai mano bini nogo o selangna hamrana ni bagai because bo khlai mano tani bagai bo room ni sengkrak bini odhikar tongo Jisu no romboi tlangnani bini a seleng ni nogo bini odhikar tongo Jisu ni seleng rong nobo kok ruwi odar ruwi tlangnani bini thani odhikar tongo pia bini a odhikar tong phono pia bo Jisu ni buskango Koinene ngai bini seleng no hamrudi ni saka so ani kristoni ta kuktei bukuk song tini a elambak ni kok thai chwngno muito khlai ruo nengo sungsaro jesu kotor position eba kotor simung rumung ganang phano nini o sungsaro ekdom borom ganang eba chukjak borok phano piani kristoni ta kuk bukuk ro tini chung o sengkra khainga nango Koinene borok kaitoni buskango sobo kuchugo tongnai je borok Koinene rokse seng Jacob chapter 4 ni 10 porikha nugo Koinene ke tongdi kaito nono salsa kuchugo tisanai so ani kristoni ta khuk bukhuro
o sengsarni manai khwnai manmani yaglo sengsarni borom yapa khorobjakmani ulo judi ching kaitoni hawa habimaini angkangke o sengsarni manai khwnai manmani abo tamutong piani Kristoni taku bukrok tinia ang o kokthani bisingtui norokno sananai mani ke abose nung nini position tui check khainadi nini jagano tui nung check khainadi tabuk nung sak kotor da motha rogo ang chakri genang ang chakri kotor ang borok ni beskango shikha dikha genang ang borok ba yapa khorobjana na muchung ang borok ba sar hanjak na muchung borok ba joto jorno kuchugoda tisa jagai tona muchung kicha check khlainadi jodi omahai tongmung chini langmo ngai tongkhang kangke cheng Jisuni ringjak sagri henjaknani chukyakho Jisuni ringjak sagri engnani bagi cheng koinene se enganango omo belai ne important pia tabuk cheng chini motha rogo nainai kangke a koinene krika jotono mothawo ungthung society wo ungthung politik go ungthung kaisani bagani samongkhayo nijini mind borom manani bagi borok bai yapa khorobjaknani bagi no cheng joto samong humung rok khlayo amo tabuk chini motha rogo bo osamung rok nugui tongo mungsa samung khlai kangke borom mana muchungo 110 rekabo bumung saklaijakna muchungo mungsa sek mothani bagi samung khlai ka bo mothao yapa khorobjaknani muchungo soni Kristoni taku bukuro jodi singo sengsaro se jotono yapa khorobjaka hangangke cheng kaito rbai chukna hao taitamni yapa khorobjana nangsinai nung joto sokat mana tongma se bebakno sengsaro se mani pekhangangke chukna hao nung tamono sokat mansinai aboni bagi nung chukna hao sokat khati hordi abongkha sakno koinene ke tongma bai abu bai cheng chukna hao sokat mani mano praise the Lord hallelujah ani Kristoni taku bukro ok Christmas ni jorawo elambak ni kok chungna moito klairuo koinene ke tongna bagi ani Kristoni taku bukrok tabuk ang genang rokno sanam chungo kaito nono hamari khnama bai nung rang puisa genang nini nok khub kaham nini level alada level haipano nung ang cheng jotono kaito ni beskango equal se kebo kolok kebo kuchuk kebo bara kebo chikon krui kaito chungno jotono no thancha ke nugo equal ke nugo pia chung borok se sungsani borok bai borok compare khalai tulna khlayo sulayo asulai pergi cheng o bo kotor bo chikon ni cheng borok se hake bichar khayo pia kaito ni beskango kebo kotor kebo kolok kebo chakri genang kebo bigra krui bo jotono no thancha ke nugo jotono no baksa ke nugo abon bagani Kristoni taku bukrok chini kuno kotor ngai tongani krui sak no torjakna ni chini mungsa bo krui kaito ria ke cheng abo mungsa bo krui mungsa bo khlai mania praise the Lord hallelujah aboni bagani Kristoni genang rok rang puisa genang rok ang tini norok no okok tontonani muchungo norok kha haimya tangdi bar kubui kokno sawo tani bagai norok ni thani o kebangma belok mungrok tongo sak torjak nani sak borom manani amuchung mungrok kebangma norok ni bisingo no phaine because norok ni thani o orang puisa tongma bai jorawo norok a soitani khiyo kalai mano ang okok se bigra rok soitani khiyo kalaya jotono kalayo pia rang genang rok ni bagai ke tebo belok mung kotor tongo praise the Lord hallelujah ta kisa sini sijak nukjak mani so ani Kristen takok tai bukrok tabuk cheng chini motha rogo bo nugo ke bangma baksa ba preaching khainani kreng baksa ba kaitoni kokno sanani kreng baksa ba buni bekhao nangrei kok sanani kreng belai kene gian buddhi simung rungmung elem genang a elam rok omo bebak no kaitoni samongo phanang man khangang kese nang chukna hawa sokat manai nini asik elem genang simung rungmung phrengnani kreng kok sanani kreng English kok mano Hindi kok mano Bangla kok mano courage genang sahos genang borok pia jodi neng abo nini benefit ni bagi neng use khlai kangangke kaito ni aro sokat mangalak son bagian Kristoni takuk tai bukro chini simung ni bukrale chini subrai kaitorse simung rungmung ni malikle chini subrai kaitorse aboni bagi chini kuno mungsa kotor nani krei cheng koinene senganango o room ni bugra o room ni sengkra khai jisu ni besang koinene ngmahai cheng bohaino sini simung rumung rokno kaito ni yaphari koinene senganango pat torjak nani ya
Aboni bagai ani Kristen takok bukrok cheng toto jorawono main borom mana da muchung borok bai cheng biskango achuk rujana da muchung dini chini kebang mo tharogo leader rok tongo borok joto jorawono biskango achuk nani muchungo joto jorawono borok buibai yafa khorop jaknani muchungo borok joto jorawono borok bai bolai sajaknani muchungo ani Kristoni leader rok omo politics ni leader ya abong kha kaitor ni chongjak mo tharok amo thawo cheng kebono kebo borom rlaipano kebono kebo kuchugo kotor ke tisawi menya abon began Kristen takok bukurok ang rokno tini a video ni bisingtui oboso sana muchungo Koinene Wngdi sak ta torjakti sak ta sijakti osungsaro main borom ta mana ta muchungdi bebak no kaitor bai chukna hawo manna se muchungdi chini gol chukna hase chungchukna hawo thangkangka se chini osokadok no mana muchungdi nung jodi osungsaro sokadok man khangangke nung chukna hawo nung manglak awbagi joto jorao no yapa khorop jakna ta muchungdi nini nukjagya apa kaito ni bagi se samung klaidi. Praise the Lord, hallelujah. Awbagi Kristoni takok bukurok abo belaino chini bagi kotor challenging sakno Koinene khainani cheng chesta kayo chini langmo pia cheng jorao fail ngai thango but ang norok no sana muchung khata baidi Koinene Wngdi joto borok bai thansa ke tongna chesta klaidi borok no borom rnani chesta klaidi borok bai thansa ke tongnani chesta klaidi amo belai khin important jodi cheng sak torjagai sak sijagai tongkhangang ki cheng kaitoni borok angnani chuklak amo bagi Jisu bo soyong Subrai Jisu Kristo soyong kaitor haibono bo besuk se Koinene besuk se humble besuk se borok kaham busuk se hamjak ma bai kuplong chung joto Jisu no poito khlainai rok chung bohaino abohai nanga nango Jisu hai nganango Koinene borok ani Kristen takok bukrok phaidi chung tenini kokthai ni bisingtui chung sakno Koinene khlainani chaitok layana jodi chung sakno Koinene Wngya ngangke Jisu no yachak manglak pia a room ni sengkrak bo sak Koinene Wngma bai Jisu ni Hamari yachak ka tai bini a seleng hamia hamka ani Kristen takok tai bukur abon bagi ning Koinene khang angkai ni bekhaw khaksang ma tongthok ma ning Jisu Kristo berejak nai. Praise the Lord, hallelujah. Kaitor norok jatono Hamari khlai tongthung, amen.